Ɛn bɛc ni maar in gɔw bäkɛ luäk. Yɔ ɛn cɛ la moc kɛ dual mɛth. Ca lɛ jiökni ɛ ji̱ kumɛ. Ɛn ɣöö mi cɔal ɣöö ci intervention order ci töl. Bi yio̱w ti ku diɔ̱k ɛ yur piny. Ɛnɔ mi lo̱k ɣöö wi̱i̱ lɛt kɛ a ɣɔr ti la kam kɛ raan. Kɛ yio̱w ti ku diɔ̱k dee kulɛ jiäkni. Jɛ lɛ thiaŋni ɣöö nɛ bi ɛn ɛ wä i̱ ku diɔ̱k kɛ ɛ beri pay. Ku diɔ̱k ɛ beri pay. Dee kulɛ jiäkni. Kä ta̱a̱ dhol ti dhol ni gan nyi maar ti gan nyi mandan ti duel walɔ. Kä Adith kä Mandɔɔŋ mi cieŋ ni kam duel wal bä. Ɛ tɛmɛ luäk ɛmɛ, larɛ jɛ nyiɛ maar. Larɛ jɛ nyɛ lɛpä thuat. Kɛnɛ ti gil maak kɛ nyan ciɛw, nyan dɔɔc. Ɛn thilɛ ram mi bä moc kɛ duer kä thilɛ ram bä moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö keth mɛ cɛ rɔ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ci wä. Kɔn luäk kɔn rɔɔdan di jiökni yɛ wun ɛnɛ yɛn dee yɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ala yiɛɛr bi ben ɔ. Yiɛɛr bi ben ɛmɛ wä kɔn thi̱nɛ bɛ jiɛɛk jiɛɛk mi jiɛɛk nyiti. Bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ bidio mi cɛ nɛn. Kɛ kɔr juɔkni ti pay wä. Tëë cieŋ mi ruac. Cieŋ mɔ mi tëë kä Canada kiɛ tëë kä America. Cɛ ciötdɛ lɛ pa̱r wec dee ciötdɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö cɛ ciötdɛ lar ni. Cia nɛn bä yɛn diaal. Jɛn cɛ yamɛ mi di̱i̱t. Yamɛ mi di̱i̱t in di̱i̱t ala ɣöö ŋɔ̱ɔ̱m in di̱i̱t thɔki̱n in di̱i̱t in. Mɛ la cieŋ nɛy di cɔal i̱ ŋa̱t ni la tin cɔal i̱ gɛɛŋni. Ci ciek ɛ nyuɔ̱th na kä bidio ciek mi dɔ̱ŋ mi ruac. Cua ŋa̱c in ɣöö nɛ ala ɣöö kɔn canɛ rɔ nyir. Canɛ rɔ nyir for good. Yes. Yiɛɛri te wee ben nɔ thilɛ nhök gɔaa mi bi lɛ ben cɛ thuɔ̱k. Ɛmɛ guic kɛ ci kɔr ɛ guic liaak ɛ kɛn kɔr run ri tini. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Min dee lar ɛ ɣöö nɛ kɔn thiaŋni ɣöö den bi naaw duel Kuɔth. Ɛ wi̱cdan nyɔak kɛ lak. Ciɛ ɣän bä wä duel Kuɔth i̱ cä la̱r yɛ. Ala duel Kuɔth, Gatkuoth Majiök. Ni cä la̱r naath in ɣöö nɛ Kuoth la jɔɔc in kä physical. La jɔɔc in kä buɔtdu, jɔɔc in kä ruacdu. Yɛn wanɛ duel Kuɔth ɛ ti Gatkuoth Majiök thi̱n cä la̱r naath in mi thaar. Ɛnɔ ɛn tɛmɛ cɛ te nath mi ca luäŋ. Kɛ ɣöö ɛn duel Kuɔth ɛmɛ ca nyuɔn. Ca nyuɔn ɛ yɛ cɛn ɛ ɣɔl buɔɔk. I̱ yɔc ci buk dee jiök kä ci buk nyaw ti nɛ ɣɛ buɔɔk ni ŋuan. Ɛ buk mi raan ciɛ ŋa̱t mi la wut cɔal i̱ bueth bi ciök a tuup mi wuɔl mɔ kä yɔm. Jɛn cua wärɛ nɛ bueth bi ciök la tuɔɔp ɛ wuɔl buɔɔk mɔ la wä ŋa̱r ɛ thi̱n. Ji̱ cieŋ yɔm mi kɛ dhɔl. Ɛnɔnɔ kä kɛ puɔt cɔt giɛɛr. Ala ɣöö nɛnɛ kɔn mi ciek mɔ ku nyuɔ̱th na thakin ɔ ɛn di̱i̱t mɔ. Ɛ ɣöö bä raan näk ɛ jɛ kɛ ɣöö thakin ciɛ dee wä kök baŋ ɛ jɛn ɣöö bi raan näk. Kä mɛn bumɛ ɣöö nɛnɛ bi ciek kiɛk päläkä a bɛ jiök nɛnɛ thor. La kɛn wiaa päl ɛ cik nyieny. Kɛ wuni, la duundiɛn päl ɔ. Ala wun la kɛn duundiɛn päl kɛ ɣöö wun ŋäc jɛ, jɛ la gua̱n wecɔ. Bɛ thori bɛ lar. Kɛ ɣöö ŋɔak diaal wä guut kä ruac. Ciek cɛ thori lɛr nyam ɛn dɔŋ i̱ wut ɛnɛ ŋäc jɛ wut ɛnɛ mi wa wä lar bɛ ciɛ cɛ dual. Ci wut a lät. Kɛ ɣöö la wut a ŋäc ɛ ɣöö pal kɛ ni kɛ ti diaal kɛ kɔn la ji̱ wec tɔ̱ni. Pɛrɛ kɛ wut ɛnɛ ciek la jiɛn ɛ wi̱c. Bɛ jiɛn wi̱c. Bi wä wuni lɔ duɔth bikɛ lɔ duɔth wi̱c mɛ gaat kɛ bikɛ lɔ duɔth wi̱c. Bɛ wä gua̱a̱ ca wä kuɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Bɛ wä luny jɔk bä. Bä la wi̱i̱ a luny jɔk ci wä li̱w. Ni wä li̱w bɛ kulɛ wä luny jɔk bɛ luny kut gankɛ. Bɛ dhɔr i̱ cɛ wä thi̱n bɛ nyɔk bɛny piny. Kɛ ɣöö kua̱l a lar yɛ mɛ thilɛ mi ciɛ dhɔr nhiam. Ɛnɔnɔ ci ciek lɔcda thuk thi̱n kä ci lɔc wut ca thuk thi̱n, but la ciek lɔcda thuk mi cäŋ jɛ la wut dua̱c jɛ ni ciaŋ. Ɛnɔ bɛ kulɛ wä luny jɔk kiɛŋ i̱ wut ɛmɔ li̱w. Ɛnɔ ba ben nyɔk i̱ yio̱ŋ bä ɛ cuɔ ca̱ŋ ti cieŋ ti te dhɔr ɛmɔ. Ni ciɛ cieŋ bum thokdɛ bɛ ciaŋ mi jiääk ben nyɔk i̱ jek bɛ ɣöth bɛ wä dhɔr cieŋ mani. Bi cieŋ lɔ duɔth baaŋ nɔ. Ɛn bä wä duel Kuɔth gar Kuɔth ma jiök. Wiakä 7 day. Yɛn nɛy ti te kä America kɛnɛ Canada kɛ Europe. Wanɛ kä 7 day duel Kuɔth mɛ thilɛ mi luäŋ. Ɛn ba kɔn ŋiɛc ba ŋiɛc. Ɛnɔnɔ cɛn bi cu yuɔr rɔɔdɛ thi̱n ɣöö nɛnɛ wa laknɛ nɔ. Ba kɔn ŋiɛc a ba jiök nɛnɛ. Ɛn ci na bi nyɔk kuänh. Ɛnɔ bäkɛ la turu bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi cɛ lɔcdä thɛr kɛ ro̱l kɛɛliw ɛ. Ɛ cɛ lɔcdä thɛr kɛ ro̱l kɛɛliw ɛ dak family ɣä. Ɛn ram mi dee maar ɣä bä cɛ lɔcdä nyɔt. Thilɛ ɣɔw mi lɛl guic i̱ gɔaa. Amɛ dee a wä cieny duel Kuɔth mɛ. Kä dee a gɔaa lɔŋ. Kɛ wee ɛn i̱ diaal ɛ nyiɛr ca̱a̱r ɛ ni ji̱ mɛr kɛmɛ ɣɔrɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö nan kɛn kä tëëkɛ nɛy ti lo̱o̱th naath kɛ ɣöö mɛn nyiɛɛrɛ kɛ lo̱o̱th kɛ naan kä Aprika. Jiɛn i̱ ci tuɔɔk ni kɛ run ti kɔn. La yɛn nyaadun ɛ jiöönɛ nɛ mɛn wa ŋa̱th kɛ liɛl yɛn ɛŋu ci liɛl ɛ joc raar ɔ. Kui̱c kɛnɛ näk kɛn gaat nyaadiɛn. Kä ɣöö bi gaat lɔ jiääk kä liŋ li̱th. Kä näk kɛn nyaadiɛn kä ɣöö bi wi̱cdɛ wä jiääk. Kɛ ɣöö jiɛɛndɛ kɛ thok nɛɛni kɔ̱kiɛn. Bɛ wä jiäkni ram mi leny ciɛth in te dɔɔrɛ. Ɛ leny ciɛth in te dɔɔrɛ. Kɛ ɣöö mi ci wä dɔɔr la ciɛth wa liec piny. Mi lɔw kiɛ mi bɔr kiɛ mi car kiɛ mi tëëdi. Bi yi̱k liac piny. Bi kulɛ rɛɛt piny. Ɛnɔ. Ala ɣöö ɛn dee lar yɛ ɛn ɣöö mɛ nyier kɔn rɔɔdanɛ. Ɛ jɛn dak family ni mɛ ci family ni kɔn dak. A lɔcdi cua nyɔt kɛɛliw ɣöö nɛ nɛy tɔ̱ni kɛ kɛ nɛy ti kɔn wä cɔw lɛ com. Nɛy tɔ̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn wä ciek lɛ com. Ɛnɔnɔ. Dee lar yɛ ni kɛ ŋɔ̱ɔ̱m mi ca nyoth ɛ ciek. Kɛ ɣöö ciek cärɛ kɛ liŋ li̱th, liŋ li̱th mi cɛ i̱ ŋaŋ puɔ̱ny liŋ li̱th ɣä. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kam nhial kɛ kui̱du. Cu dhɔt. Ɛnɔ. Kä ro̱l ɛmɛ ci na lɛl nyieny, ci na lɛl nyieny kɛ tetkiɛn ji̱ cieŋda. Ci na nyieny kɛ tetkiɛn, nyieny nakä ti muɔth muɔth. Mi cia ŋa̱c ɛ ɣöö ciek ɛmɔ cɛ ŋa̱t i̱ nyuɔth cäŋ ëëdan. Ɛ jɛn lia̱a̱ kɛ ɣöö thakiɛn kɔk i̱ jɛ ɣöö bi raan näk mac kɔak jɛ ca ko̱k ni jɛ ley ko̱k ni jɛ ɣöö bi naar ɔ näk ɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Lat jɛ kɛ ɣöö bi naar ɔ näk ɛ jɛ. Bia rɔ gaŋ ɛ jɛ. Ɛnɔ. Lɔcdɛ kɛ kɛn kɔn run tëë kɔn. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ intervention ɔ dɔrɔ ciɛ pɔkä ɛmɛ. Cɛ tuɔɔpɛ lenyɛ ni lɔc bär mi bär i̱ nuääri lo̱k rac ti ci kɛn go̱rä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ. Dee lɔcdɛ lɛ pay luny piny. Ɛnɔ. Ce̱tkɛ mëë ca lar ram kɛl ɔ nɛy da̱ŋ rɛw Rebecca Col Yiec kɛnɛ Thar Nyatɛr Ga̱a̱c ɛn ɣöö nɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kulɛ wä kä media. Bɛ kulɛ ci cɛ ruac kɛ naath bi lɔcdɛ kulɛ ci kɔc ɛ mɛth ɛ true. A thɔk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ nhɔk gua̱n thieekädu ce̱tkɛ ma nhɔk rɔɔdu. Nhɔk family du mi bä raar puɔ̱nydu ce̱tkɛ ma nhɔk rɔɔdu. Why? Ŋu nyieri family du? Ŋu nyieri family du mɔ? Ni di nyier kɛ jɛ mɔ. Ɛ wrong. Ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ mi gɔaa ala wurɛ nɛ duec mɛn ni dan. Ti tha̱a̱ŋ nath ciɛ pɛl ni kɛ rɔ bi ji̱th. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti ŋot thi̱n ti nak mɛn ba. Ciek cɛ ɣac bi lɛ wä luäŋ kɛ ɣöö ci lɔcdɛ nur. Ci yɛ lɛl nyieny kɛ tet bä ku näk ni yɛ ni kɛ kɛɛt kɛɛt in la riaam kɛ ji̱ kɛ wuni. Kä wi̱c ciek cɛ pɛɛr kɛnɛ wi̱i̱ wutkä. Ɛmɛ ɣar ɣar ala ɣöö wi̱i̱ wutkä cɛ lat cɛ ni kɛ wi̱i̱ yakä. Kä ɣöö nyieny la yua̱t kɛ kɛɛt to̱l kɛɛt. Ɛnɔ kä cieŋ mi ci yɔt wi̱i̱ tiathä. Ɛnɔ a ko̱r mɛn a pal. Cua nyieny kɛ mɛn kun kä yɛn bä ɛ na ci rɔ nyieny nɛy ri ji̱ cieŋ guɛcä kɛ yɛn ji̱ cieŋ yɛn diaal yɛn nyi̱ti. Ɛnɔ ciɛ pan. Cual a dɔl bi lɔcdɛ lɛ jiɛɛk again, again. Kɛ ɣöö nyɛ lɛ bä, nyɛ lɛ bä ɣän bä wänɛ jiɛ ka̱a̱n. Bä wä ruacni jiɛ ka̱a̱n ni dɔɔr jiɛ ka̱a̱n. Ɛn cual a dɔl kä cu lɔc lɛ jiɛɛk. Ɛ ti gili ji̱n cua delete liŋ nyin kä ban kulɛ ti thi̱n. Bä nyin ku liŋ. Cua block. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ni, wuni, luäk naan rɔɔdiɛn yɛn kɛ yɛn ji̱ cieŋ lat yɛn ɛ wu maar yɛn puc. Kä maar yɛn puc. Ca liŋ ni kä video ni kun. Ɛnɔ. Raan bä mi ci block cu nyin kɛ lɛ wä loc kɛ wä loc ni kɛ kä day loc ni kɛ kä mi ci bi liŋ. Ku lɛ loc ni ŋu. Ɛnɔ mi wakä wä nöŋ in nɛy di kɔŋ bakä translate. Bakä translate kɛ translate dɔŋ ɛ jɛ ram mi. Ɛnɔ gɔaa ni ɣöö ta̱a̱ ithin. Kä mi cie yu go̱o̱rä kuäär block kɛ li̱w cu lɛ luɔc kä media kɛ tin wi̱i̱ liŋ ɛ nɛy ti kɔŋ. A ni mi cɛ rɔɔdɛ lɛ wä nyɔk ɛ muc Facebook mi dɔŋ mi liŋ i̱ nyinkɛ. Ɛ jɛn bi yu loc ni mɛ liŋ i̱ la ji̱n. Te bäkɛ nɛy ti kɔŋ ɛ tɔ̱ni na ci na thia̱a̱ŋ jɛn guic yɛn ɛmɛ. Ni lar kɛ Martha Buk Ga̱a̱c. Ma lat jɔɔr, jɛn, guɔ̱mɛ mɛ cä kuëth ɣɔ̱ndɛ la wä di nɛy ci lɔcdɛ jiääk cɛ wee nath ca luäŋ ɛ tɛ̈. Cɛ wee duŋ latdä ni mi gɔaa thilɛ nɛy ti dee ben. Kä true. Kɔn nhɔk kɔn gua̱c jiääk. Ni nɔnɔ ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk kä ŋa̱t i̱ ku kɔn lɛ nhɔk ni mɛn jiääkdan. Thɔɔl kɔn mɛn dan jiääk ɛn bä kä bɛr. Mɛn jiääk ɛn bä kä bɛr kɛn mɛn jiääk ɛn bä kä ja̱a̱ŋ kɛ mɛn jiääk ɛn bä kä ŋuk kä jäpɛni. Ci kɔn ɛ luäŋ. Ku kɔn lɛ luäŋ ni duundan kärɔ̱. Ɣän bä pek nɔnɔ la wä puɔ̱nydɛ cɛ dual. Ɛnɔnɔ. Bi yɛn tekɛ mal, bia bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ kä ɣöö nɛ bi yɛn ɛ pɛl. A kɔc. Ɛnɔnɔ. Ram ɛ biɛt kɛ biɛtdɛ. Ɛnɔ. Ni ŋuam bɛ te mi lɛl yɛ wä nyɔk röm ni ɣöö nɛ bia loc kɛɛl bä bi naath ni ji̱ cieŋ ci na däk piny ɛnɔnɔ. Cɛ rɔɔdɛ lot.